Gelaran upacara pengibaran Sang Saka Merah Putih di hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-76 tahun 2021 di halaman Balai Kota Banjarmasin baisukan Selasa 17 Agustus 2021 dihadiri Forum Pembauran Kebangsaan. Forum Pembauran Kebangsaan Banjarmasin adalah kumpulan dari 26 etnis suku bangsa nang ada di Banjarmasin. Gelaran upacara pengibaran Sang Saka Merah Putih di hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-76 tahun 2021 di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 17 Agustus 2021, nang diinspekturi Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Komandan Upacara Kompol Indra Agung Perdana Putra ini jua dihadiri Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, PLH Sekda Banjarmasin Muhyar, unsur pimpinan DPRD Banjarmasin, Forkopimda, Forum Kerukunan Umat Beragama, Forum Pembauran Kebangsaan wan kuitan bubuhan Paskibraka Banjarmasin. Sekretaris Forum Pembauran Kebangsaan Banjarmasin, Yulian Aritanda, wayah ditakuni Prima TV usai upacara pengibaran bendera memadahkan, Forum Pembauran Kebangsaan Banjarmasin adalah kumpulan dari 26 etnis suku bangsa nang ada di Banjarmasin. Yulian Aritando pun mengaku sangat bangga dengan adanya rasa kebersamaan untuk menata kehidupan dalam perbedaan di wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia ini. Karena dalam persamaan wan perbedaan ini, maka akan tercipta Banjarmasin atau Banua dalam situasi kondusif. Karena dalam kebersamaan dan perbedaan, untuk menjadikan situasi kota Banjarmasin atau Banua kita ini menjadi kondusif, sehingga tidak ada merasa siapa yang lebih tinggi, siapa yang lebih baik. Dan ke depannya, kami sebagai Forum Pembauran Kebangsaan memberikan masukan-masukan kepada pemerintah daerah dalam rangka untuk menciptakan suatu keutuhan kebangsaan yang lebih baik. Karena itulah harapan kita agar kita sebagai anak-anak bangsa yang khususnya berdiam dari berbagai etnis suku bangsa, dengan istilah di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Itu yang harus akan kita lakukan dalam kehidupan berbangsa, bernegara sebagai suatu etnis kesatuan bangsa dan negara Indonesia. Yulian Aritando berharap anak-anak bangsa dari berbagai etnis, suku, wan budaya nang tinggal di Kota Seribu Sungai ini harus mengedepankan rasa kebersamaan, sehingga di mana pun kita berada, maka suku, adat, wan budaya nang kita tempati harus dijunjung tinggi.